Hoi mitenand und willkommen zu einem neuen Video hier auf Swiss German Storytime. Ich begrüße euch gleich auf Deutsch, denn es gibt wieder mal seit langem eine neue Alltagssituation, und zwar heute geht es ums Thema ÖV. ÖV benutzen wir in der Schweiz ja oft, steht einfach für öffentlichen Verkehr, alles, was ihr benutzen könnt. Bus, Zug, Schiff, Seilbahn, alle diese Dinge. Heute sind es in diesem Video drei Dialoge für euch. Der erste Dialog ist eine ganz einfache, simple Wegbeschreibung. Zweiter Dialog ist Wegbeschreibung und Kauf einer Fahrkarte. Und der dritte Dialog ist zwischen einem Einheimischen und einem Touristen. Als Beispiel. Das Transkript zu diesen drei Dialogen findet ihr über den Link in der Beschreibung und die Vokabularliste mit nützlichen Phrasen könnt ihr auch über den Link in der Beschreibung gratis runterladen. Nun wünsche ich euch viel Spaß und danke fürs Zuschauen. Dialog 1: Eine einfache Wegbeschreibung aus dem Alltag. Der Luca ist in der Stadt und sucht den Hauptbahnhof. Er fragt eine Passantin, die Anna, um Hilfe. Entschuldigung, kann ich Sie etwas fragen? Wo ist der Hauptbahnhof? Ja, gern. Der Hauptbahnhof ist grad denne die Strasse runter. Sie müssen einfach geradeaus gehen und dann links abbiegen. Also geradeaus und dann links? Genau. Wenn Sie dann die Brücke sehen, sind Sie fast dort. Merci vielmal für die Hilfe. Gern geschehen. Viel Erfolg. Dialog 2: Wegbeschreibung und Billetkauf. Die Lea steht an einer Kreuzung und wirkt unsicher. Sie sucht den Weg an die Uni und spricht den Markus an. Der hilft ihr, erklärt den Weg und gibt ihr Tipps zum Billetkauf. Entschuldigung, darf ich Sie etwas fragen? Wie komme ich zu der Universität? Natürlich. Sie müssen zum Zentralplatz gehen und von dort das Tram Nummer 6 nehmen. Das Tram braucht ungefähr 10 Minuten zu der Uni. Alles klar. Und wo finde ich den Zentralplatz? Sie müssen dort in die Strasse raufgehen und dann geradeaus. Der Platz ist direkt vor dem grossen Bankgebäude. Super, danke. Wissen Sie, welches Billett ich fürs Tram brauche? Für einfach zu der Uni könnten Sie ein Einzelbillett lösen. Aber falls Sie viel unterwegs sind, wäre eine Tageskarte für die Innenstadt die bessere Option. Das tönt gut. Merci vielmal für die Information. Gern geschehen und noch einen schönen Tag. Dialog 3: Der Reto hilft einem Tourist. Ein Tourist spricht einen Passant, der Reto, an und bittet um eine Wegbeschreibung zum Lindenhof. Der Tourist redet nur Hochdeutsch, versteht aber, was der Reto auf Schweizerdeutsch antwortet. Entschuldigung, können Sie mir sagen, wie ich zum Lindenhof komme? Ja, kein Problem. Sie müssen hier durchs Perkli gehen und die Brücke überqueren. Dann nehmen Sie die erste Strasse links, bis Sie den Platz sehen. Ah, okay. Durch den Park, über die Brücke und dann links? Genau. Und denn müend Sie noch chli ufwärts laufe. De Wäg isch beschilderet. Sie chönnt's nöd verfehle. Das ist super, danke. Wissen Sie zufällig, ob es auf dem Weg ein schönes Café oder eine Sehenswürdigkeit gibt? Ja, det het's e charmants Kafi, grad am Aafang vom Lindenhof. Und wenn Sie de Platz nöd verfehlet, chönnt Sie s Niederdörfli bsuache. Da isch au sehr schön. Wunderbar, danke Ihnen. Das Niederdorf klingt interessant. Vielen Dank für die Hilfe. Gern gscheh. Viel Vergnüge bim Entdecke.